Gimana nih guys, kacau nih. Apakah sudah selesai dia memanen? Dari tadi saya menunggu di sini. Kayaknya masih di sana nih guys. Udah 3 jam saya nunggu di sini. Nampaknya saya harus hati-hati nih. Tunggu sebentar. Saya menelpon dulu. Cek. Roger. 0101. Ya. Saya sekarang berada di posisi lebih aman. Tekan kendali. Siap. Lapor siap. Ternyata begini ya. Kalau kita mencari brondol secara diam-diam ya. Ternyata susah juga kita membrondol. Kalau nanti kita izin, percuma juga. Di mata mereka, apalah kita ini. Ya. Yang penting kita ini harus hati-hati. Setelah dia nanti pulang, baru kita kutip. Sebelum anak buahnya ngutip, kita dulu ngutip. Kalau dia yang ngutip duluan, bahaya nanti. Kempes periuk nasi kita. Udah, saya mau siap ke sana dulu. Jam berapa ini? Apakah saya terlambat nih? Dari tadi menunggu manen selesai. Jam berapa nih sekarang ya? Wah, gawat nih. Nanti kita telat. Kalau telat duluan yang lain. Di mana ya? Wah, kayaknya udah siap tuh. Tapi itu siapa ya? Kayaknya udah ngutip deh. Kacau nih. Ini kita harus bergegas nih. Gegas. Alhamdulillah ya. Udah pergi tuh kampanye. Tapi ini agak serem nih guys. Belakangnya hutan sih, ngeri juga sih. Milih di sini. Tapi kayaknya ada bunyi-bunyi. Oke, ada bunyi-bunyi nih guys.